Ruth Kendegye, orikukurira eka egi, naagira ngu okwijuka emyaka ikumi egi ni kikuru waagyeragyeranisa n'abaana b'abaishiki abaizire nibakwatwa aha mukono. Tujaguza emyaka ikumi nitusiima Ruhanga munonga kureeba ngu yaatuhitsya hanuya t'ekintu kya you know n'ekintu ky'amaani. Obwa hati, abaana barikwingana 215 nibo bariyo nibareebererwa eka egi omuri Makanga, Kabale District. So abo baana titubiiha ahari aba police kandi nitwenda kusiima partners baitu police na probation office hamwe n'abantu b'omu community abari abari concerned. Kendegye nayoreka okukwatwaho ahabw'omubare gw'abaana abarikunagwaho bakatandika okubonabonera omu nsi egi bataine kihwera. Nitureeba obworo, abantu baine obworo bataine bataramanya bataine Bataine matsiko. Bataine amatsiko. So obworo nibureeta ebintu bingi kandi bitari birungi. Abantu abahereire eka ya Grace Villa nabo nibasiima emirimo eriyo nekorwa okuhwera abaana b'abaishiki. Tukagira ekizibu ku muri muriijuka twaba turi kuruga mu kirwaire kya Covid, abaana b'abahara baingi bakatwara. Abaana baahi baaba barazaarwa nabo bakaba bakyareebererwa nk'abaana. Mbwenu omuka baramubinga. Ku baramubinga, bamugira ngu atware ekinyandaaro kyeye atware ekyana kyeye kibe ekyana manya hati. Hati obumwe owaamutwekire aramwehakana. Abamwe abaraba abatwekire tibarabamanya. Oramubuuza akugira ati mazima nyowe tindamanya. So omwana ye aranze ensi emushobere asharemu kukwata omwana amunage aha kasasiro. Ndasiima Grace Villa ahabw'okuba eky'okubanza ntungire eka eri eri very loving tiine eri very loving nyine ba sisters baingi abu turayambayambana nyine ba ekindi kintu ekiranshemeza munonga n'okugira ngu mbaasize kwega kandi naamara mbaire ndegyesa ahari King's College Budo. Orikukurira ofiisi y'okureeberera abaana omuri Kabale disiturikiti naagira ngu omu myaka ikumi ei Grace Villa yaamara omuri Kabale, bingi bihindukire omu nshonga z'abaana b'abaishiki abarikunagwaho. Grace Villa's 10 years come in very handy because as a district I have so very many children that have gone through the hands of Grace Villa because I know they extend their hand of help to even these children who come from beyond my district. Ebyo bikiri aho, omubare gw'abaana abarikunagwa omuri Kabale nagwo tigurikwesiimisa okurugiirira aha ofiisi y'abaana omuri Kabale. Hariho obu tureeshanga twine kumarira enshonga nk'aha pooriisi, kwonka omu bwire bw'okushoboorora enshonga egyo, kitureetera kuronda omwanya ogwa rwagati ahu omwana arabaasa kuza akahuumurira turikwetegyereza enshonga eramukwataho. Aho niho Grace Villa eriizira. Okurugiirira ahari UNICEF, ekitongore ekiri ahansi ya United Nations ekirikukora aha nshonga z'abaana, obucweka 59 ahari igana bw'abaishiki hamwe na 68 ahari igana bw'aboojo nibateganisibwa omu kukura kwabo omu Uganda. Gashakwa Job Namanya omuri Kabale.